Allô? Ouais. Bonjour à tout le monde. Bonjour. Bonjour à tout le monde. Bonjour, bonjour, bonjour à tout le monde. Bonjour. Bonjour, bonjour. Batutu la star vient le leader américain. Batutu rendez-vous le 19 à Istanbul. Concert de revoir. Il y a monsieur le chanteur, hein? Héritier Watanabe. Est-ce qu'on a ça qui dirait que moi vite fait, on a tout l'émission Sankara Sali. Sankara, tant on sait l'émission. Faut y baguer. Kofi, a camarade noté. Nganaza. Nganaza. Vous avez un poli. Sankara yo, c'est un poli yo. Ouera bengana yo. Ouera ningago suta. Ok, ça l'émission Sankara, on a bengi on a gazon Sankara. On a Kofi a bengi gouvernement pour passer titre ambassadeur de la culture congolaise. On a sakana gouvernement congolaise. Le Sankara on a sakana gouvernement je peux ça titre, je peux ça va mériter et puis ça héritier ambassadeur de ya tourisme. Quand la minute héritier que j'ai passeport diplomatique naé. Et puis si Dadjuna ya naé et puis si Kofi Olomide. Gouvernement est mort ma kamna zo sala. Wana mama gouvernement congolaise. Sankara wana zo sakana gouvernement na biso. Aussi la Kofi mission, Kofi bengi Kofi benga bana. Gouvernement a ça ma kamna ni ngazo pesa ni mitu so ba passeport de service nga tozo voyager na ambassadeur à tourisme héritier Watanabe. Kofi za camarade no te Sankara. Sankara moni yo. Mutachinda nga na ebi. Otinda yo. Na otindi yo, que ça l'émission, yo Sankara. Oso banga wera te. Tango banga wera te, banga mapatate. Wera son vient na ngata na respect. Mukomote wera son ko manquer même Kofi Olomide. Sankara mkolo moko te wera son on manquer Kofi Olomide. Okoma camarade na ngabo mwana. Camarade na bo mwana ba na photo te. Camarade na ngabo mwana babudu baya Flavia banani ba masala ngaba lutete ba Marceli bana ta ba photo bo mwana banana mayoyo to ba photo na sabo mwana yo camarade bo mwana photo za la rate camarade na ngabo mwana yo sakara ba to mwa ba to imbécile oni Sankara yo bil kito ba beta ki obieta Sankara ofinga eriche Watanabe so za expliquer akobe sa carrière na ofinga fer na muno munendo to finga fer ofinga fabrikas akipa ote. Obenga ni sa wera ba musicien nyo so bia balala ba ko finga yele kaki. Wera linga ki o mingo mapo fingi pu mutu we de la forêt patiki. Yo Sankara petit mo papa mbayo. Ta mwana de façon na makolongulu na bibembe. O c'est la batu comédie. Na bibembe so muta kufu makolongulu. Sankara enani adafa même pas wera pêcher au fils Sankara. Ok Sankara Kofi Olomide. Au moins la Kofi camarade non. Ok ça les missions que c'est la Kofi mission. Et pour dire que ngana za pona Kofi ngapa na ça. Na leki yo Sankara de A à Z. Na somba de mapangu na Kinshasa. Ngaki sinjo na somba de mapangu na Kinshasa. Na lobaka na voyager poto na musana nga nenge yo voyage poto na wera na musalo za ose la wera ya bien pété pour na lekio na marketing Sankara webo sa marketing to ebe lote nga na lekio nga na numéro 1 na bino na ba porte parole tout ya Congo numéro 1 so nga na lobby comme so ya sen marketing ba yo kaka yo lobela ka basanya wera yo keba na Kofi Olomide na bi keba Sankara keba bil kito na bete nga fona beta yo so ba otinda yo na bikeba deso so banga na wera sonte wero asali yo wera pesio vi wera pesio makambo olongo cha wera ba mise nyoso meso me bio ko fingele kaki ko finga ba watele kaki yo komola na wata kabelombo kapo wata pa motema bo papa wata motema malamu wata kabelo Sankarambo Sankara yo ko sakanata mbala suka na so petit comment il faut la bête vraiment pour mambo ici là
Kofi a mérité, il mérite. Ils ont mérité. A sali trop na musique à Congo, Kofi Olomide, son gouvernement PCA, ambassadeur de la culture congolaise. Parce qu'elle s'appelle la Moutou. Ok, Roloba, Kofi a bengaki. Kofi a bengana. Gouvernement Moutou pesa batu. Et puis si wata, ambassadeur à tourisme. Et puis si badajuna yana bango. Kofi a bengana nani, wana osaka le gouvernement abiso. Osaka le gouvernement Sankara. Osa Moutou, kano Moutou no basi baboya ko kaka. Basi baboya ke kaka, 4 femmes. 4 femmes à boya, 4 femmes. Mais tout ça, mon pas l'ending. Bas, attends, payez-moi si type, moi ça kimi yo lobby. Attends, payez-moi si boy, moi ça kimi yo. Sankara yo. On maquet dans Wera, Vana, on a poto, on a gaza qui on a pour la Wera son. On respecte Wera son, au kimi sa Wera, ma missa la dia Zakana, on soit fabriqué ce malonga yot. Bah, tout malonga la maison mère, yo Sankara. Ko finge leki. Hein? Yo ba bengana yo la maison mère yo. Ba bengana la maison mère. Keba Sankara keba la kolo omoninga. Ah la star vient de la leader américain. Omoni yo. Ah ba pecho ba Sankara. Ba Sankara yo papa bicho lo kole kemba o. O le pape Cindy azalaka oza Cindy pa cool matope. Cindy Leker atikala kosa la chanteuse ya cool matopete basala featuring soko ye bakata azaka musicienne na ete azaka chanteuse na ete basala featuring la kisanga video oyo Cindy azaka orchestre na ye to bakutu via batape mane na kimia yo saka ko le kofinga kofia viola batuti ba okanga na pota viola batu asamba pe na poto mboko bako moko mpe mundele zate Mundela bi Kofi anaza quitté. Sankara peti yo. Ngaki sinjora na danger. Yo go sakana Kofi Olomide yo vandi bakindi yo. Yo ko lo besoin to que ça l'émission. O Kofi ben gouvernement ba pese titre wana ko sakana Kofi Olomide te. Ko sakana gouvernement congolais te. Wana sakana mboka na biso. À part Kofi papa mabazate bavie madilu bape malaki bazate bavie franco bazate pe asona bavie na so tumba bazate bapesa nani nde basabo Kofi sali trop na musique ya Congo bapesa nani Kofi Mayela tangi na France na Bordeaux na kuna ke Bordeaux fona ke na anniversaire na Kofi tanga fona ke kuna na mona ngata libanda la 40 photo place artiste atanga kusana na Kofi Olomide te ba pesi Kofi titre na parce que ba yebi mutu pezali ozo comprendre yo ngana za Sankara ba ngati o ke c'est la Kofi mission ngana za yo c'est la Kofi mission Kofi camara non o fingi ba tout héritier o ka héritier yo zo mbongo lelo wata we ngai so finga wata dazeyo ka wata pasa mutema bo papa yango wata limbisa yo o finga ba fabrication faire ba tu niveau finga la faire niveau finge la faire ti faire non c'est la ba wera banze bwana ke no yemba soki ba vie jalone ka pona yote ko finge le kaki ko finge le ka faire ko finga faire le kaki ko finga faire le kaki po wera mkomota ko c'est la faire émission yo kaka ti lo ba mission la maison mère ba lina ko te tonga ko ba mission tu ba la maison mère ba tika ko tuma ki meno ngo sala raté so po chaka wera ngo wapi ba ke tasi ba ke na yo ba ke France ba ke na yo ba ke boyena ke na tamo mbalo basi ba ki magai Tamona mbalo basi bakima kena vana mwasi te yo. Tala. Sankara tala yo. Tadi basi bakima kao. Ovandi no pe abenga ki gouvernement po bapesa ki daju soki na yana e soki gims. Yo sakana Kofi Olomide. Sankara yo sakana Kofi Olomide yo. Ndalaza. Petit, on m'a dit qu'il donne à bêta que bien dit. On m'a dit Bill a bêta, bêta, ça carrément fona bêta yo pour lequel on a point, on a 120 kilos, non bêta na niveau mo ça carrément bêta vraiment. Na mo yo za la semaine prochaine on a dit ça. Ok, ça peut mission. Ok, c'est la Kofi. T'as no telenga na musique. T'ano telenga ni. Di babe nyo so elanda yo. Sankara.
Watala sapato kitoko te yo. Watala sapato kitoko te yo. Nyao Messi arata penalty lobi. Messi ba beta penalty ba bebwe. Oh, arata ki penalty. Faut beta ba jona ga 2-0 ba fandi. Donc Petit Sankara d'écoute, respecter ambassadeur de la culture congolaise. Mon pao mon konji Kofi Olomide Double King. Wada Koraman a mérité poste wana place wana. A mérité. Ata noko na yo moko te ako sata honorable Sankara. Tala fana ba Kofi Olomide batama élevé Johnny comme tama yele. Tuturo ba yaya mwana mama. Mutaba yele mama rifa mutaba yele. Bala mama minyo se batanga. Kofi azo mérité place wana. Kofi azo mérité yango. Kofi azo mérité yango. Bossa mboka. Les gens d'Amboka. Afrique, les gens d'Africains. Azuna ba trophée nyos ma pesi ye pas azo mérité yango. Yo. Sankara. Noko na yo na bi tata no te respect ma père. Noko na kozata honorable. Kozata chef azangu yo. Kebaka na yo ya petit. Po yo kuti bazwa na yo. Ado fazwa makolongo lo binaka. Pa video na mona ngo sute na YouTube. Video ngo feza na YouTube. Ndio ko yemba na babar. Mwana yemba na babar makolongulo yemba na babar. Alufandi o saka skola sko saka be o saka na gouvernement. O saka na Kofi to saka na gouvernement. O saka na Kofi Olomide te ma gouvernement c'est mama ki toko boy. Monde te sepeli Sankara. Gouvernement c'est mama danger mama ki toko. Hein? Kofi a mérité ba pesa e. Hein? Passeport diplomatique a mérité Zanango, ambassadeur Nabiso de la critique congolaise. Il faut une place où on nani. Nani. Les gens de Nini na Congo à sa sousta. Ils ont mérité. Petit Sankara. Ta Petit Sankara. Ingrat. Ouera Sokola, ouera Salama, Patalambela, Fufu. Ola qui peut faire ça, ma bé. On va aller voir la télévision, on va aller voir la wera. On va aller voir la caisse, on va aller voir la mission qui tombe, on va aller voir les prix qui tombent pour la yo. Ba mundi ba longa pour na kofi na mundi bo elekaki. Kofi na mo ba tu mundi bo kofi na mundi bo kofi na mundi bo. Ba tu ba kenda pour na yo Sankara, ba tu ba longa maison mais pour na yo. Pour na yo kofi na ba telekaki kofi nga. El ata lungoso ngo maison mère ngoso na ke Sankara za kuna. Ko taba tu mal à l'aise, le comment on les gars TV, maison mère kufa. Tama moloba. Chaska wera makasi, wera mobali de la forêt yanaza. Ok c'est ça. Wera za ko telema. Wera ki toko ma mutu ki toko. Autima ese, autima Guinée, wera sa sa mamna musique, wera beta musique ki toko wera za. Wera za. Wera son aza. Wera bisama ntsemba ba yoka ka ba sepela ka, abeta ka tambula ka ba sepela na wera za. Ça sera bien de la forêt, ça peut bien. Mais tu vas respecter la wera, tu vas linga wera. Malgré tout ça, il va prendre ma Covid. Ne ba le mec tu vas répéter mon coulisse. Ba bi pe couvre feu na kita sape et sili. Ba repeso ngine ba repesa ma maison ngine ma mizalaka. Wera ça. Maison mère ça. Yo maison mère ça là, maison mère et comme ça mon sola bien sur le parfum. OK les gars. Olo ba maison mère kufa ingrat. Sankara ingrat. Nga vienzora na no beta o. Nga no beta nga na dangi saka ozalo ko finga ngati mo dina kilo ko finga ngati. Po bi kana la danser. Na taba mapango danser. Na saka danser. Na sa fille de chance. Na vandi boye. Kapanga la pele nga mutu kana fille de chance. Bozana ko finga ngati. Bozana ko finga ngati. Balala ngati na milia misiki mutalala nga sate. Na hivi ku respecter njoto langa ofia nga ni Sankara mila muziki. Yo linga mutu balala na mila muziki. Nizise mota lalanga. Mwana poto mota lalanga, honorable mota lalanga, mutu mota lalanga. Boko ko ofia nga te. Na mwasi moko na na ebite na ko lobani. Ba respecter nga na mila muziki. Ofia nga ni. Ofia nga nini? Ofia nga ni Sankara, ofia nga nini? Na ndumba to ofia nga ni. Nandumbate ofianga nini nga nandumbate ofianga nini ofianga nini okay mo omoni pe Kofi Olomide kwa kamera na yo o banga no pe teke nga na za
Ngape na loba na Kofi Sankara nga tala. Mutatindi yo. Omo mutu atindi yo. Na yebi. Po meza na soba benga na yo. Na tindi yo leka. Olo bana Kofi loka omone camarade no. Na bino ka wera son grand frère na biso. Mukomote ko ba même ba Kofi. Wera son aibi wana grand. Na bi Sankara Keba. Salika dirait que non bima. Non que pas sergent. Moi ça n'a pas chika que je va plat pour micro to kende kanami ke to kende. Keba lobi agence Yassir ya rotina biloko na chirike na Pointe Noire na Brazzaville na Angola na Afrique du Sud partout RDC Mobimba Goma Bukavu partout Kinshasa CMD et pas Crispin CMD à Crispin ne makambo CMD na ce biloko nyo se komi ne tiange se komi CMD pardon 3 jours à Pamba oye chiriki osuma biloko no kitoko CMD et puis rendez-vous ezamoko concert de revoir Watalieye un diable concert de revoir les 19 oyo bana Schengen boya rande ka boya ki wana bana Schengen boya rande boya ki wana et ça la bien concert eza samedi au de revoir semaine prochaine bye Istanbul el diable wata sambusi poto sambwe ato yeno poto waya sikoto mata meriki ofinga wata Sankara ofinga wata bono kosi okay na kosi la wata makambu na TV wata sida yo Sankara chiyo yo Sankara ovandela wata ofinga wata so wata zaki mobali te Sankara yolo maloba no maboza kana ko tikisa mtu muzika mutu ba bomi carrière na ye pona lo kuta na batutu ba boza ka lo kuta batutu ba bi lo kuta Sankara de kuta lo kuta muta lo kuta tolo yana koma ulana wata kabila gayo pecho Sankara ngafona beto moni bikito bilo bete ke biente bilo batako nyata pena zipena gauche vena la Kofi Olomide otanga no pe koma Kofi yo ko samba yo yo wera kuto dala sovo tro wera kuto zakasuno yo ko samba yo pino ko samba Sankara mama olo bana paso la chope na deva toni mo ba avocat ba vena so ba Olivier Tambo yo ko samba mama olo bana n'importe quoi yo ngo bata France n'importe quoi et ben on va bétiquer là en France n'importe quoi. Allez, merci beaucoup. Rendez-vous le 19 Sankara Keba. Kofi a sali trop la musique à Congo. Kofi Olomide. Na yem saka bino Kofi a reviola raté na vie. Kofi a motema malamu. Kofi a za bien. Kofi a sungi batu trop. Na yem saka bino Kofi a reviola raté. A bomoni tala. Asamba na poto hein. Soki na Congo te a corrompre. Soki na Congo boye asamba pe mundele mutasambi saye. Jija mundele ya mwasi. Jija mundele ya mwasi. Amona ke via ko sama mwana te. Na yalo solo comme sous Sankara yo. Musicien mutu azalaka te. Ngala vana quartier te na mona ne ba mise ba yak ba lukilo ba mise ba vana na mo feri ba oluka misala. Ba musicien soko tuni même ba obaza epananga. Même obaze pa wata. Ba banaka pa wata te. Ba uta boy poti lo mona ye. Mise moko teke bofana ngane na ndaku moko boy te. Mise se nyonso bazaka na maison mère wana ba uta ka bana mike ba bébé na ndaku ba nti ba koli ba maison mère te. Ba bandaka boy ba wuti mutu ba wuti. Ba fabrika ça avant ta maison mère. Atambola ba kesa bango la fa beta. Respect la meilleure chanteuse du Congo, Cindy Leker. Respect na Cindy, respect na honorable Cindy Leker. Atikala kozala musicienne, chanteuse. Il y avait un abus sur ma topette. Ce qui donne, ce qui fait un peu comme bon. Merci, bye, bon. La poto. La poto, on a bien bon. Respect ezalaka Sankara. Respect na mopa mokonzi. Respect na gouvernement congolais. Oyo
et pesi Kofi pouvoir wana ya kozala ambassadeur de la culture congolaise. So sali sous ce mission de fois Sankara ok vana na prison ok na prison parce que na prison so c'est ce mission de fois ok vana na prison on saka na gouvernement so c'est ce mission de fois le sous le bitaka makamozo loba ok vana na prison ok vana na prison mais nga on mérite le lot continue bino ba porter parole nyoso nga ngam konja porter parole nyoso nga on mérite pe gouvernement et pe sangape ngape non mérité na sali trop na musique à Congo na sali trop moi si na sali trop non mérité même peut-être trophée moko non mérité donc non ngape non mérité na me continue bino tout ya ba porter parole nga na sila raté pe na sila raté na mwana nzambe na mwana catholique na mwana be igendo misila ndombele na mwana bima na mwana ba musulman na mwana kimbangu na mwana batutu na mwana nzambe nga mukonjela bino tu ba porter parole nga mutaleki nga zate nga na leki bino tu sakala nga saka mama na boulot yo sala rien pa wera yo lo le ka TV okumsa basanya wera o sala rien wera c'est pris ça au cas pour que ça rabat yo saka yo ko sa marketing yo ba muto beta concert au lobby pe batu baye nenga pa na ole kana Turquie bo na kuta ba masama ba tu Finlande njura obi to lande ki yo to ye pona yo te ne lo beka to ye concert le 12 et ça linga bien même si wata ne kuta ba klaxon ba bilanga ba ye concert na lo ba ki abinchora mona lo ba yona ata batu ba 10 000 ata 3 ba roya maloba bino batu ba yo kango neti lelo na bika concert de Riva tane bato akomelanga concert de Riva rezali to suye to bato to man ba fani Japan bato man ba suya batala bata suka ngama ba ngeza la puissance ke maloba na yo saka yo sela moto marketing yo we bono ko loba te yo ba kama ko sexa ba yo ko sa plan marketing ya bomb ndemso saka marketing ya bomb ya mutu otombola liboma mutu wana otombola na mutu wana sakara yo ko kayo bituma musique sakarangana lekio na numéro 1 na bino tout prévana ngo bomoni watayeye diablo dia mutu nyoso sanango mutu nyoso akomiga watayeye wat nga maloba nga danger nga na danger na lekibino tout donc tais-toi. Quand mbala suka na Koffi Olomide. Mbaso ko saka na musique na ba musique congolaise. Mbala suka keba na wera. Sakara keba na wera. Sankara keba na jibe mpiano. Keba na jibe. Ngala mwana wenge. Ngaki sinzo to na mwana wenge. Ngala mwana wenge ba fiana ba sali trop na musique. Ba wera na ba jibe. Ngala mwana me so metena mwana BCBG. Batutu babi ngana mwana wenge ngana ayu wenge obange loko te pona wenge ora sona jibe basali trop ba bibisi ba pesa ba vie il faut pena ba zo place na bango respect ngana mwana wenge nga wenge biso nga na sale pa jibe mpiana na wenge na mwana wenge BCBG nga na mwana wenge et puis dans sa boula BCBG na oli ebino tu ngala mwana wenge na tape nzembo na ngape na wenge boye biango chuduna jibe kolo martyr compositeur bye